Ég er svo búin að vera svo pyrrð. Þú búin að vera mjög pyrrð. Ég var ógeðslega pyrrð. Ég get ekki svona mikið drasl og svona mikið óskipulega og sjáðu töskuna mína. Það er svo óskipulega í töskunni þinni. Já, ég bara, það gerir mig pyrraða. Og við fengum okkur ömurlegt kaffi í morgun, þannig að... Við erum með hörku kaffi núna. Já, þetta mjög gott. Ég mjög spennt að bara líða aðeins betur. Skálast mig. Já, þú mátt það. Þú takkar þátti? Já, dreigðu það sem ég mig í mig. Ok. Býttu á því sem er líkil. Já, mæsja líkilinn. Töff, þær verðum við. Ok, ha? Vel valið Arna. Nei, ég valdi þetta. Ég valdi þetta. Ekki reyna þetta. Sjáðu, við erum líka bara alveg með sæs. Þetta er geggjað. Woo! Emilía var að gefa mig kjól, sjúklega fínn. Við vorum á strikinu og Tómas þurfti alveg að liggja að hafa mig í bandi. Mér langaði bara að fara að vesla, sko. Mér langaði inn í alla búðirnar. Mér langaði í Envy, mér langaði í Gini Trigot og mér langaði í Söru. Þú ætlum að fara að fá okkur hullu hér. Hvað ætlar þú að fá þér? Franska. Ég fekk bara mest danska, ég bað bara mest danska. Ég er til þetta, þetta er ekki þærlega gæmlega. Já, þú má fá hjá mér. Takk. Það er spurning að fá sér eina pulsu. Tómas, hættu með þetta, þú ert búin að fá pulsu og fara ekki meira. Sjáu þig hvað styrjum komin. Negativ. Negativ. Já. Negativ. Góðan daginn, Emilía. Yummy, matami. Fór í 7-Eleven, kefti þetta. Og djús. Og kaffi. Skemmtilegt. Hvað er Emilía stór? Hvað er stór? Hvað er stór? Emilía. Svona stór! Ok, aðeins vast. Eitt er svona dugleg. Já. Svona flaskan er skemmtilegust, hérna, gerð svo verð. Hvað er þetta stór? Næs. Þetta er nefnilega alltaf lægi, sko, það er að vera sunnudaginn er rigning, mánudaginn er rigning, þriðjudaginn er rigning, miðvikudaginn er rigning, fimmtudaginn er rigning, fyrsta er rigning. Jóka. Mér langar bara ekkert heim. Jæja, þá erum við komin inn í einhvern svona park til að ná oss hérna kvöldsólinni. Fengum okkur burger, gasoline grill og eiga vera víst að vera mjög góðir. Góður eða? Það er engin sósa á þessu. Engin sósa, frábært. En annars er þetta fínt. Hvað segir þú, Emilía? Það er engan burger. Samt næ staður, staðsning. Nei, sko, þetta er
fáránlega góður hamborgari. Hann er ekki sem menn, er það? Það er ekki neitt á þessu, sko, þetta er bara kjöt og þetta er bara... Náðu henni. Sjúk. Ertu bara græs? Nei, má ekki bara græs. Nei. Það er ekki dættunni. Svona hamborgari og límóna. Já, Emilía er, hún á engin hrein föt eftir henni, ég var að kaupa handinni. Sjá hvað fundum hér, Guðrún's Goodies með íslenska kjötsúpu. Nice. Jæja, þá erum við mætt upp á flugvöll. Máttum ekki taka kerruna með í þetta sinn. Þannig að Emilía þarf að vera hérna á meðan. Það er svona. Þá erum við komin heim. Við sóttum bílinn hérna seint í kvöldið og geggjuð þjónusta hjá Car Park. Þau sóttu okkur bara alveg upp að dyrum og gerðu okkur og fengu sem sagt aldrei á bílinn og ég bara hef ekki séð bílinn inn hreinan og hann er núna. Oh my god, hvað gott að komast bara heim og bara inn í beinan bíl. Þú veist, hann var í bullinu sko, hann var skítur. Bæði, þú veist, utan dekkin, þú veist, hérna innan í bara, þú veist, ég hef ekki séð svo hreinan. Svo góð þjónusta. Og maðurinn sem tók á móti okkur hérna á flugvellinum, hann var frábær. Hann verður að fá stórt hrós fyrir það hvað hann var frábær. En já, fókast skrítið að vera komin heim. Maður einhvern veginn er að reyna að lenda og maður einhvern veginn að koma sér alltaf inn í einhverju rútínu sem er ósta skrítið með ungabarn. En mann langar að fara að koma sér í einhverju rútínu. Ég er líka aðeins byrjuð í smá svona sem ég er ekki búin að tala og ég veit ekki hvort ég er að tala það því að ég veit ekki hvort ég sé að fara að gera það. En ég er í smá svona grunnámi fyrir og er að fara í skóla núna. Ég kann ekki segja eitthvað betur fyrir seinna þegar ég veit meira, þú veist, ég er náttúrulega þetta er staðnám og ég mun ekki geta mætt alltaf þar sem að ég er með Emilíu heima. En Tómas er að vinna þannig vaktir að stundum get ég skroppið í skólan þannig að við sjáum til hvernig það fer. En annars langar mig bara að enda þetta myndband hér. Ég hafði ótrúlega gaman að þessari ferð, þetta var svo ótrúlega skemmtilega ferð. Mér langaði lagt heim við Tómas þurftum svoleiðis á þessu að halda að gera eitthvað svona saman. Þetta er eitthvað svona það sem við höfum alltaf elskað að gera er að ferðast og voru svolítið skrítið að geta ekki ferðast einhvern veginn. Það var svona okkar. En þetta var yndislegt og ég get ekki betra að fara aftur ferðast meira. Við þurfum að læra að lifa með þessu COVID sko. Það er bara svolítið þannig. Finnst mér. Skil líka þeir ykkur sem að taki það ákvörðunum að ferðast ekki algjörlega. En mér finnst að maður eigi að læra að lifa með þessu. En annars það sé ég bara takk fyrir að horfa. Vona að þér hafði þótt myndbandið skemmtilegt. Ekki gleyma að læka og subscriba. Og ít á bjölluna, ef þú ít á bjölluna að fara tilkynningu næstri í posta. Já, sjáumst í næsta myndbandi.